Yawg sawv daws, noj qab nyob zoo txog rau ib tsoom yawg sawv daws na. No tuaj nrog tus yij cog pob kws na. Peb tab tom npaj los noj su na. Nrog peb noj su na. Nrog tus muam thiab tus yawm yij no na. Tus yawm yij yog tus no, tus muam yog tus no na, tuaj nrog tus yawm yij ntxeev riam. Tus nyob ntawm tus me nyuam ib sab no yog tus tij laug, tus no, ob tug no yog tus muam thiab tus yawm yij. Tus no los yog tus tij laug thiab tus niam tij thiab. Nrog peb noj na. Tsis tuaj no mas. Dab diam no aib rab los. Rab no koj rab koj lawm. Hnub no twb tsis tau nqaj hov nqaj os nqaj qab. Nqaj os nqaj qab. Cog pob kws tau peb hnub no ces noj nqaij na. Noj zaub noj nqaij, noj zaub noj zaub ces noj nqaij li ho. Muaj ntau yam Hmoob, ntau yam nqaij mab sua. No peb coob peb 10 leej. Peb noj cov zaub qab hauv no na. Kuv kuj tsis raug tab sis kuv xav maj raug ceg kuv yeej caum tsis tau neb ntxuav nkawd pog hauv. Twb yog koj los yuav cas ne, ua av los. Ces muab thooj no pov, nws noj qhov twg mas muab ib co nws muaj nws ib hom na, qhaub kaij qhaub tsis kaij ib si. Qhaub nas qhaub haib, qhaub mus qhaub. Yog qhaub kaij qab kaij. Noj noj mov nplaum tseg tab peb hnub no kuv twb nqhis. Es twb muaj pob no thiab. Ncav ncav ncav. Tes tsuag tsuag. Nqaij qab no, koj dab laug neb tsis tshuav. Qab no. Comment tau tsawg. Dej no ntau yom, leej yom, tsis txawj txhawj. Koj twb hais tais koj mus nyob nrad mas. Tus huab tais no tsis kam li os. Peb twb hais koj noj kom koj kheev dej thiaj tsis tau peb noj os. Nrog peb noj thiaj qab iab yom. Tus huab tais no, tus huab tais no tsis kam li. Peb muaj nyiaj xwb, peb txhob txhob ua nqi, peb tua npua ci tuaj ua txuj. Peb niam muaj luj muaj nqi luaj li, peb tsis pom qab ua cas li. Yog tshuav tus ntxwg. Mus laib, khwv laib nyiaj tso mam muaj ib tug YouTube ua noj ua haus xwb li lawv thiaj mam li thaij. Tau ib nyuag lus ntse ua noj ua haus. YouTube ua haus twb tsis ntse thiab, koj pom khuv xim lawv twb tsis ua thiab. Ib co lawv tau ib co rau koj xav los xeeb na. Yog cov zoo nkauj tam sim no lawv muab taab ua ntawv Thaib ne nres. YouTube cov ntawv lawv ngas na. Lawv nyob cov ntawv Nplog ntawv Thaib los nyob yuav xeev los. Tshuav koj tsis ntsia tam no koj ntsia tib lias puag pem na.